I'd like to perform a song for you written by Dr. Pita Sharples. It talks about coming together under the vision of understanding, friendship, and unity. All the things that we're talking about here, all the things that Manu Ariki stand for. So I think it's an incredibly appropriate song for today. Me hui hui. Kia ora.